Halo gengs, bersama lagi Mutia Kurniasi. Jadi kali ini saya akan mau membuat video tentang kira-kira apa ya? Coba kita mikir dulu, mikir. Aha, gak gampang. Aha. Iya benar. Ya, benar copot gengs. Ya, nanti saya diomelin dong. Gimana dong? Ya, tolongin aku dong. Ya, kan sampai potol ini. Ya, gimana dong guys, bantu saya. Tolong katakan pada dirinya sampai aku mampu. Tolong dong untuk mematahkan sapu ada. Sumpah ini sampai lepas. Enggak, saking bahagianya nih. Jadi di video kali ini sesuai judul di thumbnail atau di bawah sini nih, kalian pasti tahu. Kakek bacot sih. Jadinya keselak atau kebanyakan ngeprank, ya nggak tahu, pasti kualat ya. Di video kali ini saya akan membuat biasa seperti biasa. Nanti saya mau acting dulu, belajar acting biar masuk FTV Indosiar, biar kayak aja gitu kan. Biar jadi kayak sedikit ada actingnya gitu ya, walaupun saya kebanyakan acting di YouTube ini, di kontennya kebanyakan drama itu, padahal mah dosa sih. Astagfirullahaladzim, maafkan hamba ya Allah. Jadi gini gengs, kan nanti ceritanya gede, serius. Jadi ini saya mau ngerjain ya seseorangnya itu siapa ya, dia lagi sampai bosan deh pokoknya. Kalau sama dia itu lucu bingung. Jadi kali ini saya akan mau membuat video yang sesuatu yang berbeda banget. Yang berbeda nggak ada di channel saya, pokoknya di kontennya nggak ada yang berbeda banget ya gitu yo. Itu terus jadi gini gengs, ini serius. Saya mau ngeprank saya. Nanti saya batuk terus ininya di apa itu, dikasih pewarna makanan yang warna merah ini biar gitu. Aduh, kenapa sih ini putu saya? Putu apa itu bahasa Inggrisnya, putu apa sih? Cucu saya kenapa ya Allah, kasihan sekali. Drama banget kan. Saya kan kebanyakan drama gengs, tapi nggak tahu reaksi dia seperti apa. Atau dia bakalan nangis kayak gini, atau biasa aja gini, oh kayak gitu, atau bakalan hahaha kayak gitu ya. Kayaknya nggak mungkin, nggak bakalan ketawa, pasti ya bocah primasi ngerjain begitu makanya gue. Oke? Aduh, fatal. Ini udah ini deh mami sih ini sumpah. Coba kita lihat reaksinya seperti apa. Sampai berdarah. Drama banget kan, berhasil nggak? Coba kita lihat reaksinya seperti apa. Stay tune terus. Di sini sama doi. Kisah obat apa sih? Ya. Ngapain gak mau, gue lagi makan. Oh ini kau tadi semua Di whatsapp. No boy. Lah. gagal. Aduh, ini gagal nih, target pertama gagal. Parah ini, gagal guys. Jadi jangan lupa kalian subscribe, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis.